Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Gagauziyanın üürenicilerin nasaatın azası Valentina Petkoglu. Zaman hayır olsun sizä, Valentina. Hem dä çok saa olun, ani kablettiniz bizim teklifimizi da geldiniz, katılêrsınız büün Gagauziya gün-gündän programasına. Saa olun sizä dä, ani çaardınız. Pek memnunuz, hoşuz, ani varınca kendi sovetimizi da sizä dä burada annatmaa. Çok saa ol. Saygılı siiredicilär, kalın bizimnän, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Valentina, siz nicä Gagauziyanın üürenicilerin nasaatın azası olarak plannadınız bu yıl pek başarılı Baba Marta ayını geçirmää. Plana koydunuz yıl bu geçiräsiniz yardımcı martışoru. Deyecez, üürenicilär kendilär yapaceklar martışorları, nedän sora sataceklar onnarı. Toplanmış paraları neetleersiniz Sırbu aylesinä ilaçlanmak için vermää. Söleseniz, ne uurda bu soruş büünkü günnär bulunêr? Dooru, biz bölä bir akţiya yaptık. İsteeriz, ani herbir Gagauziya şkolaların üüredicileri hem üürenicileri yapsınnar kendi ellerinnän martacık. Da o martacıkları satsınnar. Topladığımız paraları biz isteeriz, nicä sölediniz, vermää Sırbu aylesinä. Deyni ki bileriz, ani Sırbu aylesindä uşaklar hasta. Da biz kendi kolaylıklarımızlan isteeriz onnara yardım etmää. Ne kadar kolayımız var, toplayacez para. Da isteeriz onnara nicä bir yardımda bulunmaa, yardım elini uzaltmaa. Söleseniz, bu akţiya bütünnä Gagauziyanın üürenmä kurumnarında mı geçer? Da, hepsi gagauz şkolalarında biz bölä bir akţiya yaptık. Da umut ederiz, ani toplayacez para, da olacek nicä bir yardım. Da. Katılêrlar hem kızlar, hem dä çocuklar, üüredicilär, ölä mi? Hepsi şkolalarda varınca, kim isteer yapsın martacıkları, da kim isteer hepsi onnarı satılışa koyacez, onnarı alsınnar da yardımda bulunsunnar. Büünkü günnär var mı, nasıl söleersiniz, ne kadar martışor yapıldı şindän sora? Nicä bän bilerim, birkaç şkolalarda uje geçti bölä bir akţiya. Satılışta bulundular martacıklar. Ama diil hepsi. O üzdän biz bunnan işleeriz. Deyni hepsi şkolalarda geçsin bu akţiya. Da sora bakalım, ne kadar toplanacek para. En aktiv angı üürenmä kurumnarı avtonomiyadan, söleyecez, büünkü günnär katıldılar? İsteerim sölemää, ani hepsi kurumnar aktiv. Deyni ki biz topladık en talantlı uşakları hepsi şkolalardan. O üzdän onnar bilerlär, ani onnar lääzım yapsınnar, onnar lääzım göstersinnär kendilerini. Deyni ki bu onnarın görevi. Biz lääzım Gagauziyayı taa ii uura kaldıralım da ilerledelim. Bölä konkurs bu yıl ilk sıra mı çekettirdiniz? Da, nicä bän bilerim, bölä bir akţiya, konkurs ilk kerä. Ama sanêrım, ani plannêrsınız ileri dooru da Allahın yardımınnan başka yıllarda geçirmää, yardımcı olmaa, söleyecez, en zor bulunan aylelerä, ölä mi? Da, çok dooru. Biz isteeriz, ne kadar kolayımız var, onnara yardım etmää hepsinä. Ayırmêêrız kimseni. Kimä lääzım yardım, biz isteeriz onnara yardım etmää. Valentina, söleseniz, büünkü günnär, ölä mi? Kimä geldi bu fikir, bu ideya, ani geçirmää bu yardımcı akţiyada, yardım etmää maasuz Sırbu aylesinä, angıları yaşêêr Komrat kasabasında? Bizim aklımıza bu geldi, açan biz toplandık bir erä, bütün sovet bir günü toplandı bir erä. Da biz çekettik kurmaa fikir, nesoy isteeriz geçirmää bu ayı, nesoy işlär yapacez, konkurslar, akţiyalar. Da geldi aklımıza, ani Gagauziyada var çok insan, angısı ihtiyacı var yardıma. Da var nicä biz onnara yardım edelim. Da düşündük, neçin yardım etmemää. O üzdän bölä bir akţiya yaptık da çekettik aaramaa, kimä varınca yardım etmää. Da bu üzdän bulduk Sırbu aylesini. Hem isteeriz onnara yardım etmää. Kaç kişi geler sizin nasaatınıza, sovetinizä? Hem dä isteerim sormaa, herbir mi yaşamak erindän, osa sade Komrattan mı? Нет. herbir yaşamak erindän. Da, deyni çünkü bizdä var hem Çadır-Lungadan, hem Etuleyädän bizim predsedatelimiz, hem Kongazdan, bizdä var hepsi şkolalardan toplum, hepsi Gagauziyadan. Ne kadar sık siz buluşêrsınız, toplanêrsınız, problemaları açıklêêrsınız? Biz onlayn toplanêrız taa sık, ama ölä üz-üzä görüşmää kerä ayda iki-üç sıra bizä eter. Hep ölä plannadınız bu ay День успеха, başarılı günü geçirmää. Bu gün Gagauziyanın herbir üürenmäk okulu teklif edecek kendi başarılı hem dä anılmış üürenicilerini buluşmak için hem dä lafetmäk için üürenicilärlän. Bu toplantının neeti göstermää üürenicilerä maasuz örneklerdä, ani duyup hem dä üürenip Gagauziyada var nasıl başarılı hem dä anılmış olmaa. Söleseniz, bu başarılı günü ne zaman geçirmää düşünersiniz hem dä nicä? Biz düşüneriz mart ayın 15-indä geçirmää bu meropriyatiyeyi. Deyni çünkü biz isteeriz, hepsi şkolalarda geçsin bu, katılsınnar en zaferli deyecez, en ölä bir şkoladan. Kişilär, üürenicilär? Da, angıları bitirdilär şkolayı, deyni için annatsınnar. Başarannar. Da, annatsınnar üürenicilerä, ani şindi çıkaceklar şkoladan, nesoy onnar geldilär bu uura, ne lääzım yapmaa, nesoy bulmaa kendini, nesoy adımnar atmaa, hem bu üzerä kalmaa insan, da olmaa başarılı insan. Hem dä kalmaa kendi duuma erindä. Da. Çalışmaa hem dä üürenmää, ölä mi? Neredä duudun, orada da lääzım kalmaa, o eri lääzım üüsek uura kaldırmaa, deyni için o taa ilerlesin sizinnän barabar. Hem dä kavileşsin, ölä mi? Dooru. Baba mart ayında plannadınız Miss Gagauziya 2024 regionun uurunda konkursu geçirmää. Annatsanız, nasıl görersiniz bu konkursun geçirilmesini? Kim o var nasıl olacek pay alsın hem dä ne soy kriteriyalara görä genç kızlar ayırılaceklar? Bu meropriyatiye biz isteeriz geçirmää Çadır-Lungada 22-sindä. Deyni çünkü biz bileriz, ani bu konkurs, meropriyatiye geçärdi birkaç yıl öncä. Ama da şindi isteeriz onu genä koymaa yola. Deyni için o da olsun. Kızlar, angıları bizä verdilär zayavka bizim poçtamıza. Bän onnarı bakardım. Da hepsini topladık bir erä, bir konferenţiyada, da yaptık nicä tanışmak. Biz onnara soruş sorardık, onnar da verärdilär bizä cuvap. Da sora biz, bu uje oldu. Biz kurulduk komitetlän, da yaptık bölä bir işi. Umut ederiz, ani hepsi kızlar geçecek. Da umudumuz var, ani bu meropriyatiye, bu en büük meropriyatiye, ani biz yapêrız, en ilk büük. O üzdän biz hazırlandık bir aydan zeedä. Umut ederiz, ani hepsi olacek, nicä biz isteeriz. İsteerim taa derindän, Valentina, annadasınız, büünkü günnerä kaç kızçaaz verdi kendi danışmaklarını pay almaa deyni bu konkursta? Bizdä vardı 15 zayavka, angısını biz bakardık. Nicä bän dedim, yaptık konferenţiya, da oradan ayırdık maksimum dokuz kızçaaz, angısı geçti. Bizim meropriyatiyemiz dä как раз Çadır-Lungada olacek hep sadecä dokuz kişi. Neredän o kişilär? Tutmêêrsın mı aklında? Pek tutmêêrım, ama diil sade Komrattan, var Komrattan, var Çadır-Lungadan, Valkaneştän sanêrım, ani o dolaydan da. Da. Topladık en başarılı, en talantlı kızçaazları. Kaç yaşından kaç yaşına katılêrlar bu konkursa? Aha. 17, çekederiz 17-dän hem 19-adan. 17 yaşından 19 yaşınadan. Da. Partnör baalantılarını düşünersiniz yapmaa gençlärlän Moldova devletin üülen tarafından, hep ölä Gagauziyayı koymaa millet programalarına hem proektlerinä. Söleseniz, nasıl bu baalantıları düşünersiniz kurmaa? Biz isteeriz bir erdä karşılaşmaa, onnara gidecez. Da соглашение. Baalantılar yapacenız. Da onnarlan bir мероприятие isteeriz yapmaa. Bir toplantı? Da, мероприятие, nicä toplantı, bir erdä karşılaşmaa da lafetmää onnarlan, sölemää bizim açımızı, bakış açımızı, ne isteeriz biz yapmaa, nicä biz onnara faydamız olacek, nicä onnarın bizä faydası olacek, da bir erdä işlemää ileri dooru. Pek dooru düşünmüşsünüz. İsteerim sölemää bizim siiredicilerä, ani Valentina ilk sıra televiziona katılêr, onun için birazcık kahırlanêr, sanêrım, ani hepsi annaşılêr, ne o söleer. İlerlederiz bizim programamızı. Bu ayın bitkisindä, deyecez, martın 27-sindä plannadınız partnörlük vizitinnän Kagul kasabasına Fondul pentru tineri kurumuna gitmää. Kaç kişidän grupa olacek hem dä regionun angı üürenmä kurumnarından üürenicilär gideceklär hem dä katılaceklar? Bizim var üç komitetimiz, nicä bilersiniz. O üzdän bir komitet, angısı işleer bu öneridä. Biz isteeriz onnarlan gitmää, hem koordinatorumuz, bän, hem bizim predsedatelimiz gidecez da onnarlan bir hep baalaşma yapacez. Deyni çünkü hep işlemää ileri dooru. Dediniz koordinatorunuz, isteerim sölemää bizim siiredicilerä, ani koordinator bu Andrey Şevel. Siz hepsiniz onu pek islää bilersiniz. Valentina, nicä annaşıldı, hep bu ay var neetinizdä çalıştırtmaa Gagauziyanın üürenmäk okullarında IT, informaţiya tehnologiya grupalarını neetlän ilerletmää deyni zamandaşta tehnologiyaları avtonomiyanın üürenmäk kurumnarında hep ölä üürenmäk kursları geçirmää. İsteerim taa derindän annadasınız bu kurslar için hem dä bu tehnologiyanın ilerlemesi için hem dä geliştirilmesi için. Biz bileriz, ani şindi IT zamanı. Asırı. Da. Hepsi telefonnarda, hepsi baalaşma kurulêr telefondan. Dooru. O üzdän biz isteeriz, ani Gagauziyanın uşakları hep bilsinnär, hep olsunnar bilgili bu sferada da. Dooru. İsteeriz onnarı üüretmää, ne bileriz kendimiz, bulmaa adamnarı, insannarı, angıları hep en ii, en derindän bilerlär bu işi. Neçin için annatsınnar, nicä bu yapılêr, üüretsinnär. İlktän biz isteeriz kendimiz, nicä sovet, geçmää birär kurs, neçin için biz dä bilelim. Sora da bütün Gagauziya şkolalarında isteeriz açmaa bu akţiya deyecez, bu kursları, angıları, neredä uşaklar katılacek da üürenecek IT tehnologiyasını. Angı klasları düşünersiniz kaplamaa? Angı klaslardan uşaklara, söleyecez, geliştireceniz bu IT tehnologiyaları? Biz dä bunu konuşmadık, bilmeeriz, ama isteeriz ki, hepsi uşaklar, angılarına meraklı bu tema, onnar hep katılsınnar. Ama büüklerdän çekecez. Öteyä dooru vakıt gösterecek, ölä mi? Da. Pek dooru düşünmüş. Düşünecez. Pek meraklı işleri düşünmüşsünüz yapmaa, pek meraklı plannarı mart ayı için kurmuşsunuz. Valentina, sevindirer, ani bizim avtonomiyamızda var bölä talantlı, derin fikirli, becerikli genç olannar, nasıl siz. Genç üürenicilär, angıları pek severlär kendi duuma erini, angıları düşünerlär kalmaa burada, vatanında, başardıktan sora Komrat devlet universitetini, çalışmaa Gagauziyada hem dä nasaat ederlär bütünnä Gagauziyanın üürenmäk okulların üürenicilerinä gitmesinnär sınır aşırı devletlerä üürenmää hem dä kalsınnar orada çalışmaa. Ama kalsınnar burada, ilerletsinnär hem dä kaavileştirsinnär avtonomiyamızı. Hep ölä düşünersiniz üürenicilerä vermää kolaylık anonim kiyatlarını yazmaa hem tutturmaa üürenicilerä. Bu da bir islää fikir. İsteerim taa derindän annadasınız bu anonim kiyatların yazması için üürenmäk okullarında. Pek dooru sölediniz. Bu мероприятие biz hep isteeriz geçirmää. Çekettik. Уже başladık oluşturmaa onu. Yaptık. Biz bileriz, ani herbir uşakta var kendi zorlukları. da yok kimä annatmaa. Ya da korkêr, ya da bilmeer. O üzdän biz yaptık anonim bir yaşik, neredä uşaklar hepsi, uşaklar, üüredicilär, üürenicilär varınca annatsınnar kendi zorluklarını, ne onnara zor geler, ne onnar isteer, ne diiştirmää, da yapmaa. Lääzım yardım kimä. O üzdän bölä bir işi biz çekettik yapmaa. Bän sanêrım, ani bu iş ilerleyecek, çünkü büünkü gençlerdä, elbetki, pek çok var, söleyecez, üürenmäk okullarında soruşlar, angılarına onnar taa cuvap bulamêêrlar. Plannar hem dä davalar koyulu, şindi lääzım sade onnarı gerçekleştirmää. Halizdän lääzım kendi duuma erin patriotu olmaa, bütündän, candan hem dä ürektän sevmää kendi halkını. Valentina, var mı potenţial Gagauziyanın genç olannarında, üürenicilerindä, çünkü taa çok vakıdı onnarlan bulunêrsınız hem dä geçirersiniz? İstärdim annadasınız büünkü bizim genç olannar için, nicä kızlar için, ölä çocuklar için dä. Bän sayêrım, da nicä görerim, ani Gagauziyada var pek çok talantlı uşak, angıları, onnara sadecä lääzım yardım etmää, yardım elini uzatmaa, deyni için onnar açılsınnar. Yardım etmää vakıdında. Dooru. Deyni için onnar açılsınnar, da çeketsinnär bu talantını gerçekleştirmää. Söleyecez ölä, ilerletmää. Da. Çünkü vakıdında bu işi, afet, yapmarsın, sora bu vakıt var nasıl lääzım olmasın. Hepsini lääzım yapmaa vakıtçasına. Dooru. Lääzım bulmaa o talantı uşaklarda, da onnarı açıklamaa. Bu üzdän biz isteeriz Gagauziyanın uşaklarına yardım etmää bunun için, organize ederiz bölä akţiyaları. Deyni için ki onnar katılsınnar, da göstersinnär kendini, annatsınnar bizä onnar için. Da biz isteeriz hepsinin onnarlan birliktä olmaa bir erdä, deyni için Gagauziyayı en üüsek uura götürmää, annatmaa hepsinä, ani Gagauziyada hep var talantlı uşaklar, angılar var nicä üüsek uura çıksınnar. Biz isteeriz, ani bizim Gagauziya taa başarılı olsun, baksın. Bizim Gagauziyanın gençleri herbir bölümdä, herbir sferada pek çalışkan hem dä pek, söleyecez, ani becerekli uşaklar, söleyecez, sport uurunda da, almaa başka sferalarda da pek üürenmiş hem dä pek becerekli uşaklara, taa bir sıra söleyecäm, ani lääzım sade vakıdında onnarı doorutmaa. Valentina, söleseniz, angı üürenmäk kurumunda siz üürenersiniz hem dä annatsınız kendi genç olannarınız için üürenmäk kurumunuzdan, onnarın potenţialları için. Bän üürenerim Süleyman Demirel adına gimnaziyada. Da isteerim sölemää, ani bizdä gimnaziyada hep var talantlı uşaklar, başarılı. Diil o kadar çok, ama hepsindä var naşısı, nesoy. Hepsindä var bir şey becerikli, deyecez, ani becermäk nesoy da uurda, ölä mi? Da, da, baksın, lääzım onnarı, nicä bän dedim, açmaa, deyni için onnar gitsinnär taa ileri. Bän inanêrım, ani bizim gimnaziyada da var uşaklar, angıları var nicä çıksınnar taa üüsek uura. Nicä belli edersiniz bu genç olannarı kendi okulunuzda? Yardımcı olêrsınız mı onnara karşı gelip, onnar söleyip, osa siz görüp onnarın becermeklerini, bekim isteerlär yardım edäsiniz onnara? Nesoy geçer te bu proţes, isteerim üürenmää. Bizdä var, biz organize ederiz ölä bir konkurslar, meropriyatiyalar, konţertlär, neredä var nicä katılsınnar. Biz açêrız ölä bir akţiyaları, neredä onnar katılêrlar o bölümä, neredä onnarda var merak. Kim isteer çalmaa, kim isteer oynamaa, belki dä isteer götürmää bu meropriyatiyaları. Söleerim kendi, bän bizim şkolada götürerim pek çok meropriyatiyaları. Da, Bravo. Da bän sansın buldum kendimi. Bän pek beenerim bölä işleri, nicä ведущий. Da isteerim, belki dä benim vakıdımda bana yardım ettilär bizim üüredicimiz. O çeketti beni bölä meropriyatiyalara almaa, vermää bana elimä sţenariy. Da dedi, çeket, yap. Bän savaştım, yaptım, o beni üüretti, neredä olmadı, oldu. Da şindi bän götürerim meropriyatiyaları, da isteerim sölemää, ani bendä uje bir uur var. Bän pek beenerim bu işi, havezlän yapêrım. O üzdän isteerim, ani hepsi Gagauziyanın uşakları, açan neyäsä alınêrlar, havezlän yapsınnar. Alınsınnar o iştän, neredä onnarın var merakı. O ölä olarsaydı, herzaman hem her kerä onnarın işleri olacek en üüsek uurda da onnar başaraceklar. Sanêrım, ani büünkü kolvermemizdä diil dooru olacek biz büün sölämärseydik labını hem dä adını sizin üüredicinizä, angısı sizi dooruttu bu yola. Kim yardımcı oldu sizä, deyni götüräsiniz hepsi toplantıları sizin üürenmäk okulunuzda? Benim okulumda var üüredici Zlatovçina Elena Nikolaevna. O bizim yardımcımız şkolada, organizator hem üüredici. Da pek isteerim ona şükür etmää, deyni için o beni aldı da çeketti benimnän işlemää. Ona deyni bän şindi buradayım, varınca söleyim. O üzdän. Yaklaşêr halklararası karıların günü. Senin büün var kolayın danışasın hem dä kutlayasın bu üürediciyi, angısı seni dooru yola dooruttu. Bän isteerim kutlamaa benim üüredicimi, isteerim kutlamaa hepsi karıları, deyni için ki bu gün onnarın günü. Benim mamumu, anamı, kendi babularımı, kardaşlarımı, kızkardaşlarımı. Deyni için ki bu gözäl bir gün, angısını lääzım kutlamaa da onnara da bir Programanın bitkisindä hepsi karıları kutlayacez. Bän maasuz dedim, danışasın o üürediciyä, angısının yardımınnan sän büünkü gün, ne söleyecez, götürersin nesoy toplantıları sizin okulunuzda. İlerlederiz programamızı. Büünkü programamızda laf gitti, nesoy düşünersiniz Baba Mart ayını geçirmää, ölä mi? Annattınız, nesoy plannadınız bu işi yapmaa. Söleseniz, nesoy plannarı kurdunuz başka aylar için, önümüzdä aprel ayı, nesoy neetlär var mı bu gelän ay için? Bän isteerim taa sölemää, ani mart ayın 7-ndä sabaa biz isteeriz hep yapmaa bir meropriyatiye bibliotekada, neredä yapacez peet avşamı. Hepsi Komrat şkolalarından uşaklar varınca katılsınnar. Hem biz isteeriz, siz katılasınız da şiir okuyasınız, demekli okuyasınız şiirleri. Varınca kendi potenţialını orada açıklasınız. Açıklamaa, dooru. Hem dä çünkü kaldı bir gün, var nasıl sölemää, Baba Mart ayın 8-indän, Halklararası karıların günündän. Te şindi, Valentina, var kolayın danışasın hem dä kutlayasın hepsi karıları, hepsi malileri, hepsi kızkardaşları, hepsi mamuları, hepsi üüredicileri, hepsini karı taraflarını. Buyur. Kutlêêrım hepsini bu gözäl günnän. İsteerim, ani o gün geçsin sizdä gözäl hem pek şen. Usluluk olsun dünnedä. Da, ii başarılar, saalık hepsinä, deyni için kimsä bilmesin, ne o zorluk. Çok-çok saa ol. Birazcık dalgalanêrsın, ama yok bişey. İsteerim sölemää, pek gözäl gagauzça lafedersin. Bizim programamız yaklaştı sonuna, benim kolegalarım göstererlär, ne isteerim bütün Gagauziya radio televizionunun, cümlä kompaniyanın uzmannarının adından seni dä kutlamaa gelän bu yortuylan. Allah baaşlasın usluluk dünnedä, olsun kaavi saalıın hem dä ii başarılar. O işleri, angıları çekettirmiş, Allahın yardımınnan başarasın. Saa olun, bän dä sizi kutlêêrım. Saa ol. Saygılı siiredicilerim, Gagauziyanın yaşayannarı, isteerim sölemää, Gagauziya gün-gündän programası yaklaştı sonuna, hem taa bir sıra getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu Gagauziyanın üürenicilerin nasaatın azası Valentina Petkogla. Kalın saalıcaklan, gelän buluşturadan kalın GRT kanalında.